Ester, yitso 9. Kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 19. Yudafoi lɛ kpata amɛhenyɛlɔi ahiɛ. Kɛkɛ ni nyɔŋ ni ji 12 ni atsɛɔ lɛ Adar lɛ nɔ gbi ni ji 13 lɛ bashɛ, ni ji gbi ni abaaye maŋtsɛ kita kɛ akpɔ lɛ nɔ lɛ. Be mli ni Yudafoi lɛ ahenyɛlɔi lɛ ahiɛ ka nɔ akɛ amɛbaana Yudafoi lɛ anɔ hewalɛ lɛ, amɛhiɛnɔkamɔ nɛɛ tsake kroko, ni Yudafoi lɛ moŋ na hewalɛ yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ. Yudafoi lɛ buabua amɛhe naa kuikui yɛ amɛkutsei lɛ amli yɛ maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyeli hei lɛ amli majimaji lɛ amli, akɛ amɛkɛ mɛi fɛɛ ni baatua amɛ lɛ baawu, ni mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ amɛhiɛ adamɔ. Ejaakɛ Yudafoi lɛ ahe ŋmiŋmi emɔmɔ maji lɛ fɛɛ. Anɔkwa, shikpɔji lɛ anɔ onukpai lɛ, kɛ amraloi lɛ, kɛ lumɛi lɛ, kɛ mɛi fɛɛ ni tsuɔ maŋtsɛ nii ye bua Yudafoi lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ miishe Mɔdekai gbeyei. Ejaakɛ nɛkɛ be mli lɛ Mɔdekai etsɔ gbɔmɔ wulu yɛ maŋtsɛ we lɛ mli, ni daa gbi lɛ nɛkɛ ehewalɛ lɛ daa kɛyaa nɔ, ni egbɛi ehehe kɛkpele shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ. No hewɔ lɛ, Yudafoi lɛ fee amɛhenyɛlɔi lɛ bɔ ni amɛsumɔɔ. Amɛfã klante yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ, ni amɛgbegbee amɛ, ni amɛkpata amɛhiɛ. Yɛ Susa, ni ji maŋtsɛmaŋ lɛ diɛŋtsɛ mli lɛ, Yudafoi lɛ kpata mɛi 500 ahiɛ. Amɛgbe Parshandata kɛ Dalfon kɛ Aspata kɛ Porata kɛ Adalia kɛ Aridata kɛ Parmashta kɛ Arisai kɛ Aridai kɛ Waizata, ni ji Hamedata bi Haman, Yudafoi ahenyɛlɔi lɛ bihii 10 lɛ fɛɛ hu. Shi Yudafoi lɛ ehaaa mɛi anii. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ lɛ ayabɔ maŋtsɛ Ahashwerosh mɛi ayibɔ ni agbe yɛ Susa, ni ji maŋtsɛmaŋ lɛ mli lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ Maŋnyɛ Ester akɛ, yɛ Susa maŋtsɛmaŋ lɛ kɛkɛ mli lɛ, Yudafoi lɛ egbegbee mɛi 500 kɛ Haman bihii 10 lɛ hu. Belɛ te amɛfee tɛŋŋ mɔ yɛ nɔyeli hei lɛ fɛɛ hu? Kɛlɛ, mɛni oyɔɔ ni obaabi lolo? Mɛni otaoɔ ekoŋŋ ni aaafee aha bo? Ester to he ni ekɛɛ akɛ, kɛji Nii baasumɔ lɛ, aŋmɛ Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ nɛɛ mli lɛ agbɛ koni wɔ hu lɛ, amɛfee bɔ ni amɛfee ŋmɛnɛ yɛ mla lɛ naa lɛ ekoŋŋ. Asaŋ akɛ Haman bihii 10 lɛ agbohii lɛ atsotsoro tso nɔ. Maŋtsɛ lɛ fee nakai. Awo mla yɛ Susa, ni ahole Haman bihii 10 lɛ agbohii lɛ, ni akɛ amɛ tsotsoro shi yɛ maŋ jara nɔ. Kɛkɛ ni Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli lɛ bua amɛhe naa ekoŋŋ yɛ Adar nyɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 14 lɛ nɔ, ni amɛsaa amɛgbegbee mɛi 300 yɛ Susa, shi moŋ amɛhaaa mɛi anii. Yudafoi krokomɛi ni yɔɔ maŋtsɛ lɛ nɔyeli hei krokomɛi lɛ anɔ lɛ hu buabua amɛhe naa kuikui, ni amɛfã amɛwala he, ni amɛgbegbee amɛhenyɛlɔi lɛ ateŋ mɛi 75,000, ni amɛna hejɔlɛ yɛ amɛdɛŋ, shi moŋ amɛhaaa mɛi anii. Afee nii nɛɛ yɛ Adar nyɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 13 lɛ nɔ. Gbi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, Yudafoi lɛ jɔɔ amɛhe, ni amɛgbeee mɔ ko. Amɛye gbi lɛ akɛ gbijurɔ, ni amɛtsɛtsɛ okplɔ kɛ nyamɔ. Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli lɛ gbe amɛhenyɛlɔi lɛ yɛ gbi ni ji 13 kɛ 14 lɛ anɔ. Kɛkɛ ni amɛjɔɔ amɛhe yɛ gbi ni ji 15 lɛ nɔ, ni amɛkɛfee okplɔŋmɛɛ kɛ nyamɔ gbijurɔ. No hewɔ lɛ, Yudafoi ni yɔɔ akrowai amli, ni ji maji ni atswako gbogbo awoko amɛhe lɛ, yeɔ Adar nyɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 lɛ akɛ gbijurɔ kɛ okplɔŋmɛɛ kɛ nyamɔ, ni amɛkekeɔ amɛhe nii. Kɛjɛ kuku ni ji 20 kɛyashi naagbee. Purim gbijurɔyeli lɛ. Mɔdekai ha aŋmala nɛkɛ saji nɛɛ, ni ekɛ woji tsu ni akɛyaha Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyelihei lɛ fɛɛ, mɛi ni bɛŋkɛ kɛ mɛi ni yɔɔ shɔŋŋ fɛɛ, ni ekɛfo efɔ shi eha Yudafoi lɛ akɛ amɛye Adar nyɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 kɛ gbi ni ji 15 lɛ akɛ gbijurɔ daa afi. Ejaakɛ nɛkɛ gbii nɛɛ anɔ Yudafoi lɛ ahe jɔ amɛ kɛjɛ amɛhenyɛlɔi lɛ adɛŋ. Nyɔɔŋ nɛɛ nɔ amɛwerɛho lɛ tsɔ miishɛɛ, ni amɛkɔmɔyeli lɛ tsɔ nyamɔ. No hewɔ lɛ, amɛfee nɛkɛ gbii nɛɛ okplɔ̃ ŋmɛɛ kɛ nyamɔ kɛ henikee kɛ ohiafoi anikee gbii. Yudafoi lɛ kɔ fɔ amɛnɔ, ni amɛfee tamɔ bɔ ni Mɔdekai ŋma akɛ amɛfee lɛ, kɛkɛ ni etsɔ afiyeli eha amɛ. Haman, Hamedata, Agagnyo lɛ bi lɛ, ni fee ehe Yudafoi lɛ fɛɛ ahenyɛlɔ tsɔ ŋaa koni ekpata Yudafoi lɛ ahiɛ. Efɔ oshiki ni atsɛɔ lɛ Pur lɛ, koni ena gbi nɔ ni akpata Yudafoi lɛ ahiɛ kɛbule amɛshishi. Shi Ester yana maŋtsɛ lɛ, ni maŋtsɛ lɛ ŋma wolo, ni naagbee mli lɛ eha Yudafoi lɛ ayinɔ ŋaa fɔŋ ni Haman etsɔ lɛ babua lɛ moŋ eyiteŋ. Ni asɛŋ lɛ kɛ ebiyii lɛ fɛɛ yɛ tso nɔ yɛ maŋ jara nɔ. No hewɔ lɛ, awo gbii nɛɛ gbɛi akɛ Purim, yɛ gbɛi Pur lɛ hewɔ. Wolo ni Mɔdekai ŋma lɛ mli saji lɛ kɛ nɔ ni amɛ Yudafoi lɛ diɛŋtsɛ hu na yɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli, kɛ nɔ ni ba amɛnɔ lɛ fɛɛ ahewɔ lɛ, Yudafoi lɛ to gbii nɛɛ akɛ gbijurɔ. Amɛfo amɛŋmɛ shi amɛha amɛhe kɛ amɛshwiei kɛ mɛi fɛɛ ni aaabadɔmɔ amɛ akɛ amɛye gbii enyɔ nɛɛ daa afi, yɛ be ni ato lɛ mli, kɛ bɔ hu ni ato akɛ aye amɛ aha lɛ, ni ekaho amɛyi kɔkɔɔkɔ. Amɛfo akɛ Yudafoi aweku fɛɛ weku ni yɔɔ maŋ fɛɛ maŋ nɔ, yɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ, yɛ yinɔi fɛɛ amli hiɛ ahi nɛkɛ gbii enyɔ nɛɛ anɔ, ni amɛye Purim gbii nɛɛ, ni ekaho amɛyi kɔkɔɔkɔ. Amɛ kɛ amɛshwiei akai gbii nɛɛ kɛya yinɔi ayinɔi fɛɛ. Maŋnyɛ Ester, Abihail biyoo lɛ, kɛ Mɔdekai, Yudanyo lɛ ŋma wolo yɛ hewalɛ ni amɛna lɛ naa, ni amɛkɛma Purim gbijurɔyeli lɛ he wolo ni Mɔdekai eŋma lɛ nɔ aduatsɔ. Atsu akɛ wolo nɛɛ tee ayaha Yudafoi ni yɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyelihei 27 lɛ fɛɛ anɔ lɛ. Akɛ wolo lɛ mli wiemɔ ba omanye aha amɛ. Asaŋ abi amɛ koni amɛhi shi yɛ toiŋjɔlɛ kɛ anɔkwale mli, koni amɛkɛ amɛshwiei aye Purim gbii lɛ yɛ be ni ato lɛ mli, tamɔ bɔ ni amɛto be kɛ gbɛjianɔ ni amɛkɛhiɔ ŋmaa ni amɛkɛfeɔ yara lɛ. Maŋnyɛ Ester wolo ni eŋma lɛ ma nɛkɛ Purim gbijurɔyeli kusum nɛɛ nɔ aduatsɔ, ni aŋma awo wolo mli afɔ shi. Hallelujah. Ester yitso 10. Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛ Mɔdekai agbojee. Maŋtsɛ Ahashwerosh tsu enɔyeli shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ onia kɛjɛ ŋshɔnaa aahu kɛyagbe kwɛiasɛɛ tɔŋŋ. He ni egbojee shɛ kɛ nibii ni etsu yɛ ehewalɛ kɛ enyɛmɔ naa, kɛ he ni ewo Mɔdekai nɔ grɔŋŋ kɛyashɛ lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Media kɛ Persia maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Mɔdekai, Yudanyo lɛ, batsɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh diɛŋtsɛ sɛɛmɔ tuuntu kɛ gbɔmɔ wulu hu yɛ enyɛmimɛi Yudafoi lɛ ateŋ. Amɛbuɔ lɛ ni amɛsumɔɔ esane. Ni lɛ hu be fɛɛ be lɛ etaoɔ emaŋbii lɛ kɛ amɛshwiei fɛɛ ekpakpa, ni ekɛ amɛ wieɔ kɛ naajɔlɛ. Hallelujah.